Hello, ripengrang. Ia noksao na·simang nikenggen mijalni an·tamo an·ching jajong baksa silbegipa askini nadoako nika. Iako manderang bilongen YouTube-rango, maibarango, WhatsApp-rango, Facebook-rango, an·tangni phone-rangchi ka·emingna watako nika. Bilongen nitoa, ga·sua inemingna, dal·de nitoe jajongna inemingna, aski baksa inemingna agantoka. Ian agangenchim ong·odemo, ian jajong baksa Venus planet-ko an·ching nikna gita man·a. Ian Venus planet-ni teng·aniko nikna gita an·ching man·a. Ia chinrangara maini gimin ong·achim an·ching uina gita man·ja. Aro ian adita somai ba salrangni ja·mano chanprak an·ching ia chinko, ia apsan Venus aro jajongni nako nikna gita man·amo. Ia chin ba sakkirang mesokanirangara maini gimin ong·achim angaba agana gita man·ja. Nimin iara manderang bang·an confuse ong·dakenga, maikai nike nika nimin iara Venus ong·amo. Nimin bang·gija eclipse na·simangna mesokata. Venus-ni jajong baksa na eclipse na·simangna tariatanikosa ong·a. Sakantikon mittelamo.